atum lo. Han habe along an hek dam atum lo. কি কি আছিলে? Teronpi, Rongpharpi, Tissopi, আৰু কি আছে? Timungpi. Alanglitum si habe along an hek pon-ikpo. Melo, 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 to, to. Tharot. Kevung dei. Uhu. La ke thala, la pharoi da kecheng ju le. Oh, la mo pen ake kok ariang den le. Oh, la mo chokpo. Tha, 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 klok. Tha, klok, ah. Oi, khindang lok, oi, khindang lok, oi. Oi, lapu. Cholo, oi, cholo. Dolang, dolang. Anta melo la kindu, anta melo, anta melo. Patung ek lo tu. La cherap lo. Oh, cherap thu klak thu. Arpi klep bom teng. Pini Timung hem alanglitum chorkli chophi lo mate chojun pusi ilitum irlo he. Lasi labangso nangliphansi aman peng pen habe alohi sarpo nangliphansi chopha ponlo lasi. Ladak nangli nangchetongdun pen mane amut akan kelang lapen kosonsi ladak amut akan ta mesen ma meme ma nangli ta nangtheklonglo lasi asap svet sitame ladak neli channel ahin along pen asapso thanong pachinidun ik det tha lapen kopi aphansi chojun ma karkli ma monit atum ilitum honghari atum he. Labangso aphuthak sitame asap svet sitame nangli habe ahin pen than pon ik det na lapen ke labangso chojun karkli along mane kopipi kopi asonsi kenang ma labang ta pachini pon ik det tha pu alo asap svet sita. Ahok lo kardom. Kenangsot lo lapen ilitum ajutang Karbi Honghari akhei ajutang ateng pulo tangte lahei hei ke ilitum kenangsot kachingki nangji alam lo, lasi ilitum Hemphu Mukrang aso ke ilitum adhorom akhei ke Honghari adhorom pulo, la Honghari adhorom atum keklem pon nangkok ke pini kali. Ako songsar recho hukum pen Hemphu Mukrang atum pirthe nangkekim tangdet aphi dak monit monor do-et aphi dak aron katiar tekang Hemphu Mukrang atumsi tiar tekanglo, lasi laso ajutang mate laso abisar kapangni tekang ke Janta Recho si pangni tekanglo, la Janta Recho kethan ateng pensi non Linlok Kathar atum Senot Meji atumsi longri habe aphan nang-e nangsom poho nangphunglo, lapensi neli ta longri angbong longri ateke asonsi chopan chojui bomlo, lapensi bisar along abang ta non son pini arni chojun choku along abangke ilitum ke Irphu Songsar Recho si abidi ta kethan tekang, lasi alangliphan karcho kardom arni lo, lasi alangli kethan tekang ateng pensi pini kuru kolak atum ta avan aphun kipi lapen kardom kardi ingkipi, osang oru rongtung kipi lapen phaksang phakrong kipi, kunchi kundang kipi ke aron lo, lasi bang asomar atum kosonsi nephan nangkangduk nangkadeve ma laso kachelang kangtung aphansi Songsar Recho arnisi pinchong tekang pen than tekanglo, lasi laso ateng pensi kuru kolak atum ta amethang akam asai angkung along chiklem ponsi non amut akan ta me-erlo lapen dak Longhong angthin along kethan ke lahelo je, dak ne chap puthi dokok, lake Songsar Recho pensi kihi ang-anglo, masi alanglitum aphan kethan ke umut lokan abangke mepiklo, chidip chinap avelo lapensi hala amut pu abang, Longhong amut along abangke, dak kethan tekang abangke, ue chale ta doji lapen choklem chodam buche sonse ta meji, anpen puru phandar ta longji sitame alanglitum kachelang nangji ke la me alen abang an hem rit along sitame chelang pameka lo pulote jokpo pulo, lasi laso along abang pini keklang ke lahelo, jongsi alanglitum jongsi pini arni chikhi chikheng khe pulote alanglitum asapso arnam atum kapasiksak dokokji pu angdo sitame nonke dak keklang abangke chardom chardi erlo aning kenglo, lasi alanglitum kesungji avelo, alanglitum ta matha joike si dopo lapensi laso pen aphi sitame non kebo kebat ta bang bo et bat erlo, kunchi kundang pi erlo, lapen ke hadak akam ta chun erlo, lasi nonke ilitum ajutang ateng pen ke dak cheron chebak ser rup dokok, lasi ser rup along abang kacheron kachebak nangji non longri kaprek kaprek nokbare habe kong atum aphan lapen hako alongri kaprek ke nangchetongdunde, la seta sorkari borongbra atum nangchetongdun, lahui chihu chiput ta padolo lapen lake jut erlo, lasi non abangke neli ladak okjor okme cheronpo pulo tangte la rokom pi ahorme arnam pupipo, lasi okjor okme angtur me cheronpo, ser rup longri longpat pachedonpo, laso aphi te angtur me okjor okme arnam na hala thekar vardetlo tangte angtur me arnam pupo, lake laso angtur me arnam pudetlo tangte an Chitamari cho angdeng nanglepo, laso angdeng nangleroklo tangte anpar ke Karbi akhei Honghari ang aso adhorom atum, so-arlo okorjang atum ke la an kebak helo, vophu kelonglo mate vokengbong kelonglo, lasi aman peng nangkelongdun ke an kebak helo, lasi dak itum along dak van chebak sarlo tangte an bakpo, lasi kadokave an chetang sarlote vophu vokengbong cheronpo, lasi vophu vokengbong cheron tanglote an arnam pupo, an arnam pudetlote Chitamari kecholo, lapen Chitamari chodetlo tangte lake dak horhak chethappo dak tirikam atum, tirikam atum la ne horhak chethap tanglo pulo tangte anke dak netum chin ahor kethur achin ahor junpo, laso jundetlote vophong voni Songsar Recho aphan kardom chepidi tekangpo, lasi kuru kolak along Hamren chevurpo, haladak kuru kolak aphan phu phang rasong rasi minik kareng ardom tekangpo, lasi nanglitum ke minik kareng songni puru phandar ingkrung tong abor, ue chale abor chun aton chun abong sakhi huidi pen arbung arphe le chevang linnon. An heno kartang an ke sonek sonok hi arnam abur akrem an ke akrong alat tekang non, keme kechok abor an ke arbung arphe le chevan ra dambuk damthak nangchejok ra so su rai tekang non pu ahai chipi tekang si netum abang ke ha rong asar hem dampo, lasi kachetong an pini kachetong asar rup korte atum an mate kong he pen sitame akethe keding longri habe atum an sitame sorkari borong bra atum pen sitame chihu chiput pedopo hadaksi kechokche kelele pusitame hadaksi chethan chimumpo lasi chepekengpo la chokdetlo pulote anpar ke dam unji atum dampo dam un-e atum ke rong asar ahemsi sangkokpo. La. Mane asapso parang che-en dalo lasi. Mo iphrang mane itum Honghari atum mane Chokri Chophi-u mane non ove kimi ke kisuman ahormu chinine dokok titi mate. Lasi hala kopipi asonsi kenai ma nangli ahin pen pachini. Halaso abang lo kenangji ke. Hala doa nang kopipi asonsi kenangji ma. Labangso char. Baba mung pen lahai alam lo. Laso alam abangke neli nangpupo je pini neli ta Arnam Athe kurusar thu aphi sitame neli pini arni lake than longle. Kethan nangji ajakong ave lake kurusar atumsi nangthanji, nangthe non hala kurusar atumsi. Lalo hephu, mane sitame isi Kiling arong ri ba nanglisi habe lo mati. Sitame non aron pen ba heno pulo sitame iphrang abangke mane ove kimi atum aphan lo ba ilitum Honghari akhei aphan, mane labangso chor, Chojun Chokri Chophi-u lo, mane ason amung kenai abangke mane nangli ahin pen ta asap pachini ponlote neli channel kelang akorte ingjir atum an sitame mo dak pensi chini ponpo je. Chojun Chokri Chophi-u lo pen te lasonsi nangji, lasonsi nangji pu abangke chini ponpo. Ya la he. Oh, to pulo. To pulo tangte hala Arnam kardom along aludeng alangchor kadokave vophong voni kiri an ke mo kurusar atum nangpathan nang sitame ladak mei along kenangsot abangke lahelo je ilitum hormei horthai kecheron ta la hormei ta ser ta pinchong rup ta pinchong lapen dak angtur atum abangke rup ke kalilo serlo lapen arme abangke rup si pinchongpo lapen angkilong abang ta rup si pinchongpo lapen ahambi an ke ser pinchongpo lapen vophu ta ser ta pinchongpon un rup ta pinchongpon unlo, lasi vipo lapen ladak mei along nangkachetongdun nangji ke hala Chojun Choku ahemphu atum abang a-ong anihu atum aphan athe a-ong atum along pensi piso so kevan amatsi a-ong aphan kachehang aning kangsam pen kachehang pen horhak hortebu kachepha lake aning kangsam pen kachehang cheng lo la, lalo lasi la a-ong aphan ta nihu aphan ta horhak hortebu chephapo lake okbor pidunpo lapen hako angjir arlo atum aphan ame alin atum aphan ta lake okkeng pidunpo lapen aphili amu atum aphan angjir asomar atum aphan ke la aphili pulo, la aphili atum aphan ke okphang si lodunpo, lasi ladak pini dak kecho along abang sitame dak sar habe along akam nangkapichundun nangji abangke rong asar pen kur asar labang hini si dak habe along ke akam angdeng nangpichundun nangpo, lapen keron kebak ahemphu ke nelilo, la longri longpat pachedon nangji an ke neli ahemphu lo, lapen laso amei along ke kurusar ahamren do nangji lapen sar habe ahamren nangji ahok alam pudam longte hala kurusar ahamren pen dak sar habe ahamren ke belek nangji, pini arni ke belek ledetlo sita belek belek do nangji, lasi hamren humthom kipu lalo lapensi ha nihu ahamren do nangji lapen ok arap do nangji, ok arap along ansi Klengsarpo avan ke hadak si dengji lapen hadak nihu ahamren adung abang si horhak hortebuk, horhak adai doji, hadak horhak adai alongsi horhak ingtonpo laso, lasi mo la horhak chelangtanglo pute laso horhak ahem kuntiri cheponpo, laso kuntiri si chebi dampo, lasi mo ako horhak ke okeng kethap ahutsi laso horhak chevanthupo, lapen kuntiri arlo abangke lasonlo je dak nangkedunso arlo atum anta rong kurupi pen danglok rong abasapi lapen longri habeskopi lapen longri abasapi, longri amutiarpi lapen ke hemaipi lapen ke achong abasapi atum anta hadak si dopo, lasi hadak ta okjor adak vam abang hadak keron pachetangpo laso itum aron binong along abangke lasonlo je along kaprek kaprek neli pudun thekthe ta dak Kiling alongri along abangke okjor pharthom do, okjor pharthom ke okjor kedinglo lake kenelo first class officer atum asonlo, itum ajutang ateng ke, lapen okjor adak vam abangke second class officer atumlo, lapensi ako armung lakha abangke kebi kithi pangrumpet pen armung kalakha mate kadokave aphan kahisap laso okjor pharthom do nangji. Laso okjor pharthom ke Arnam aphan okjor pharthom le nangji, lake okjor akleng, okjor adakvam, armung lakha la le nangji, lapu pe pute songsar recho aning ingsamse lasi okjor pharthom do nangji. Lalo lapensi haladak ne kuntiri along ta okjor adakvam si cheron ponpo. Ante pu la amo pen nangli pu abangke Hamren Humthom pu lasi non ephrang abangke nangli habe la Kiling habe ahin pen pachini pon-e abangke mane Hamren Humthom abangke pinchong nangpo ma mate non ason dong kim thor thor abang. Pinchong nang. Laso abangke neli aphrang pen ta than ponbomlo, aphrang pen kethan lapu helo dak Kuru Hamren pen hala ok arap lapen ha hor ha kadai lapu chekeng nangji lapen ke dak Sar Habe Hamren lapen ok arap lapen ha Nihu Hamren chekeng nangji lapen hala dak hor ne Langthe Arlan pen ok arap lapen ha Sar Anthok adim lapu ta chekeng nangji pu ta neli than tekang bomlo lapen aphutu ta mane mane aphan ke neli than tekang longlo lasi non ephrang pen ke lapu hingrapet ke kali, belek belek si do nangji. Lasonlo lasi aman amat ta peprek jamlo lasi aHamren abang ta peprek nangkokpo. Lalo. Lasi kadokave Kiling arat sitame kadokave chini nangpo ilitum Hamren Humthom pulote, Hamren Humthom abangke kimpon nangpo. Oh, kimpon nangpo. Lasi nangli ahin pen pachini le. Oi. Lasi choro lo asap sapor nangpasisa. Ha. Ahem kam lang ko menga kuru sermon hang tau pulang mati ho. Bang ta tari bai ta lang ko ahem lang ko mati no ko se ho. Phu Habe aphan arju-et pen puthot kurusar atum aphansi neli kopi pisi labangso dovan along kenai ma, ason amung kopi pi ma lasi kurusar atum aphan than pachini aphansi neli channel kelang aphan mane nangpachini aphansi neli ethe the ni ves tame kurusar aphan arju pon-ikpo lasi nangtum labangso video jut jetik abang kelang pon-ik aphansi chesiklo lasi kopi kosonsi kenai ma sining recho chorkli ahut labangso ason amung neli Deuri aphan arju pon-ikpo de ha. Kurusar atum, alomso apor neli nanglitum along che-en un-edetlo lasi amo Phu Habe aphan arjulo lasi hala abangke kurusar atumsi nangpathan nang pulo he. Lasi labangso sining recho chorkli laso adovan along kopi pi ason amung si kenang ma labangke ilitum Karbi Honghari atum mane ephrang kachini thodi aphan mane eson son ni lo mane kopi pi ason si kenai ma, than nangpachini dun-ik det tha nanglitum ahin pen. Ahoklo kardom. Nelitum achor ke Artuso kenang Phongrong pen chenglok ke Sonthok. Ne Phongrong isi, Chorleng, Mirtaksu, Chehelobor, Phongrong, Luru, la-an si nai. Amat achor ke nelitum achor ke Artuso, amat Lurop ta ingrong iduni. Tarsing ta ingrong iduni angbong lo, uphong lo. Keteng plak do, ok arap do, lason abangke nelitum hala en kachini de, nelitum ke Artuso achor, ma la-an si nangthan thek chor lo. Nelitum achor abang an ke. Oh. Honghari Karbi ke isivet, puthot aphi tame halaso ahut apipi. Oh. Apipi apupu atum pen mate korte pen tong chikak ne, hem bang pen tong chikak ne, amat lasi angdeng hoi nangdobom nangdobomlo. Amat lasi kachikak dokoklo, bhag Artupi pukoklo, bhag ok arap pukoklo, bhag Artuso pukoklo. Ba abang pen abangtum Tarsing achor ta do. Hala nelitum achor along ke bo ke jon throk, api jon ni, alu jon phli. Longhong pejut ahut ke jon thom, pangbong ahut jon ni, kecheng ta jon ni. Lasi nelitum richot, achor aprek atum aphan ke nelitum nangthan thekthe. Non abang ke hedi, ko lapu achor, non abang lapu lapu na. Laso aphan neli nangkarju pon kali mate. Ilitum mane thanlo. Kopi ason si mane laso dovan along kenai ma pu ason si neli bai nang. Chojun bo pulo ya, lasi sarpimar atum sitame palen ponlo, amchi aphansi. Bene, mo chelang ano dei. Oh. Lolo, anak lama. Oh. Wan chelang longpo nanglitum ta. Kolonde, oke, oke, kolonde ha. Thak-ok. Oh. Thak-ok lo, yo. Thak-ok lo. Chodi ma, chodi ma, don marli atum yo. Te, labang pi aphan lo? Aphek lo lake, biri aphek lo ma? Tun lo, pulo tun lo. Lasi guys, yo, ne non ladak Rantini along si dodun lo, lasi non next abang ke kopulo, kecho kejun mate keron alongsi neli ladak chojun alongsi nangchetongdun Timung hem, alanglitum ladak chorkli chophi alongsi neli ta dodun lo, lasi non labangso chojun chokolong koson kopisi kiri ma, neli kecheng pen kejutsi uthaidunlo ma, adha adha si kisuman along ba longdun chalo, lasi kedo-an ason sitame kopisi chojun chokolong kiri ma, lasi nanglitum ta labangso video abang jutje tik abang lang-ik damnon te dak sop thekpon long-ikpo, lasi yo, adim e hapu helo yo. Ha jo, arleng dopik kachetong yo. Habe handa neli kopusonsi labangso chojun choko ason ke amung kenai ma mate koson ma lahai ta neli asap la neli channel kelang korte ingjir mas tame ansose labangso chojun choko ahormu pachethang aphan tame share iktha video abang ke, lasi labangso ahormu kachorkli chophi ke ilitum Honghari dhorom tame kenangsot lo, lasi jo. Yo, latum lo, han habe along an hek dam atum lo. কি কি আছিলে? Teronpi, Rongpharpi, Tissopi, আৰু কি আছে? Timungpi. Alanglitum si habe along an hek pon-ikpo. Orang chor lengon tan jo. Adim si jangje si habe na suta chonai rong jo. Langmesen lo. Kurusar, nanglitum pini ladak Choyun Chorkli Chophi along ambut akan koson ma lasi asapso thek pusitame ladak neli channel ahin along asapso nangpachinidun ik det thate. Neli kurusar ahin pen nangpudunji abangke, yat amut akan mesen pusi nelitum chechini. Ma pini penap kesungji pu aphan ke ave he. Seta aphrang kejoi aphan si angring do. Arnam achor mo angkri throksi. Amut akan mesen. Me-et cheron chebak non koson lone seta non la cheron chebak le ingsam lote me ta ingsam polan. Lasi nang akhalo. Oh, lalo, kardom lo. Okay, nge thap de ho. Koi, kopi okeng lo lake? Serial, serial. Rong nge thap de. Nihu akong. Nihu akong ma lake? Oh, nihu akong lo. Oh. Arloso nihu. To, arloso nihu lo. Arloso nihu. Next, arloso nihu. Mala arloso nihu ya. Arloso nihu. Alai lo ba. Arloso nihu. Arloso nihu. Next. Mala arloso nihu ka. Oh, alang ni helo. Oh, niso. Arloso nihu. Lahelo di kethenei abang, oh. Oh, kethenei lo. Oh. Ingjir arlo. Dede. Ingjir arlo akong. Akong. Ingjir arlo akong. Nisi arlo, ni. Ingjir arlo akong. Non ke? Hili. Non next mala. Hili. Hili akong. Hili akong. Dolang lo, dolang lo. Dolang, next dolang. Ingjir arlo akibi. Ingjir arlo akibi. Ma alo ka ji ho. Ingjir arlo akibi. Ingjir arlo akibi. Ingjir arlo akibi. Ingjir arlo akibi. Alang do tang le. Okay, thap chahok dun to. Yo. Yo, lahelo netum arong sor lo. Hai, korang nung lo. Oh, oh, yo, ra kengwan do mak dun. Chalo.